Сәбир апамды сағынғанымыз соншалықты. Есімізге Сәбир апамызды алып жүрміз. Қолын бейті ұстайтын әдеті бар. Народный артист Союз СССР не валяется. Мы тоже пілем на такой театр деді. Мен ана біздің актрисалар сияқты саусағын үшінде тіген кіркілесе бөлетені алып жататын мен емес. Табытқа сап шегелеп қоймасындар, өзім тұрқып ойнайым деді. Сен деген бұлай сұлу ат сияқты жүрмейсің ба? Үлгалатындай болып жүрмейсің ба деген ғой маған. Бізді қазақтарды ондай актриса жоқ. Айтуға оңай бүгін.